Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul, akken tellam. Ɛni yettakeɣ-awen-d bonjour uyaziḍ-iw. Awen-d-yettak un bonjour. Ha? Ini-asen bonjour. Aẓar ɣur-sen, ini-asen bonjour. Ini-asen bonjour. Aha. Awen-d-yettak bonjour. Allah ibarek, ata yewweḍ. Ur zmireɣ ara. Yečča, yeswa, yerwa. Allez. Yečča. Ah, umcic nniḍen. Bonjour. Ini-asen bonjour. Aha, ini-asen bonjour. Allez. Yak. Allez, ruḥ. Ay, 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 azul fell-awen. Azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ruḥ tura ad truḥeḍ, ruḥ ad teččeḍ, ruḥ. Donc, azul fell-awen. Alors, donc, Lezzayer Lǧadida. Ha-tt-an Lezzayer Lǧadida. Agi daxel les bureaux, les responsables. Akka i xeddmen les wali, akka i xeddmen les chefs de daïra. Hada d acu xeddmen. Akk kra n win ad ceggɛen d aɛrab ar tmurt taqbaylit, d ayagi d ccɣel-is. Ad ittawi lweqt s tlawin-nneɣ. Ha-tt-an drapeau n Lezzayer, atan lbiru-ines, ha-tt-an txeddamin-is, bac ad s-yefk axxam. Hata. Y a pas de souci. Neɣ bac ad s-yefk amkan n lxedma. Neɣ a Rebbi ma lhant tigi. Alors, yettɣaḍ lḥal mi ara nettwali ccɣel am wigi. Alors que hada-ni dadda-twen Macron, ɛni yewwi-ten-id gar ifassen-is, Tebboune d Cengriḥa-nni. Ur ma k-walaɣ ara Cengriḥa, Tebboune kan i iheddren yid-s. Ḥaca ma tettruḥu-d deg yiḍ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i ɣ-d-iṭṭafaren, ugad i ɣ-d-ittabaɛen. Bon, ulac acu ara teččem ar ɣur-i, ah? La duru. Ulac akk. Rien du tout. Rien. Donc, imi tennam, imi teẓram akk belli Macron iruḥ-d ar ines en Algérie. Ɛni msefham yid-sen. Msefham yid-sen. مشتبه فيه بإضرام النار بالمكان المسمى كدية العسل، والتي امتدت إلى غابة القرقور وقرية عين الخيار. في مشتبه فيه بإضرام النار بالمكان المسمى كدية العسل، والتي امتدت إلى غابة القرقور وقرية عين الخيار. في مشتبه فيه بإضرام النار بالمكان المسمى كدية العسل، والتي امتدت إلى غابة القرقور وقرية عين الخيار. في مشتبه فيه Twalam a ddin n Ṛebbi-nwen, ah? Mecki d Ḥemza Aberkan ad d-iṭṭeyḥen, ay d-regmem akk. Ah, tagi d tilivizyuwat-nwen daxel deg yexxamen-nwen akk, teslam akk i wannect-agi. En famille teqqimem tettferriǧem akka tilivizyu, s yemma-k, s baba-k, s tmeṭṭut-ik, s weltma-k, D acu i wen-d-tenna? رمي النار بالمكان المسمى كدية العسل، والتي امتدت إلى غابة القرقور وقرية عين الخيار، في مشتبه فيه بإضرام النار بالمكان المسمى كدية العسل، والتي امتدت إلى غابة القرقور وقرية عين الخيار، في مشتبه فيه. Ṣafi, nutni xas ad ṭṭeyyiḥen, ah? المكان المسمى. Nutni ad wen-ṭṭeyyiḥen daxel deg yexxamen, attan tilivizyu-tagi. D tilivizyu tettwalim, deg mi ara d-tekkrem ad tettwalim tilivizyu. Amek tenna-yawen-id akk lehdur am wigi, yerna ur ken-id-tuqiɛ ara Ḥmed Aberkan, deg portable kan. Xaṭer kul yiwen aportable-is, kul yiwen ameẓẓuɣ-is. Ah? Yeffeɣ-aken leɛqel. Medden iẓẓan, ad ken-yeffeɣ leɛqel. Dagi han, kumas d akessar, ad wen-t-id-ɛawdeɣ, acu n d-nniɣ. العسل، والتي امتدت إلى غابة القرقور وقرية عين الخيار، في مشتبه فيه بإضرام النار بالمكان المسمى كدية العسل، والتي امتدت إلى غابة القرقور وقرية عين الخيار، في مشتبه فيه بإضرام النار بالمكان المسمى. Aha, turimt-iyi-d, amek alarmi s taɛrabt, s taɛrabt tqeblem aṭeyyeḥ. S taɛrabt tqeblemt, imi d taɛrabt, 30 ans deg uxxam, daxel n tizyo, normalement, à l'avance ad wen-d-inin. Ha? Am ccix lǧameɛ, ma wen-iqqar nnikaḥ, yenkaḥuha, ula d ccix lǧameɛ daɣen, il n'a pas le droit ad d-yini awal-agi. Nnikaḥuha-agi, diri-t, ixṣer. Ha? Ahaw kan, ah. Ahaw kan a Leqbayel, ah. Ahaw kan a Leqbayel, ah. Nekkni d apṛublem neshel. Nekkni neshel-awen, ahaw kan. Problème, init-aɣ-id amek ara sen-txedmem i wigi tura. Ana d iǧadarmiyen d aɛraben ara ttawin tilawin-nwen ɛinani. Ara keččmen ar tudrin, sɛan akk timeddukal daxel deg yexxamen. Ur d as ad tesker tura. Nekkni d as teqriḥt. Asmi nella nekkni, wellah ma nesɛa-tt tagi. Asmi d-tewwḍem kunwi, c'est normal. Yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen takit. Par la police algérienne. C'est incroyable. C'est quelqu'un wwin-t i 11 armi d 6 n tmeddit, daxel commissariat. Pour rien. Kan akka, ihwa-yasen, ccah ihwa-yi. Ɛawed-as ad tekker. Yeḍran iḍelli, yeɛni, mačči d ayen ur ttwaqenɛeɣ ara iḍelli. Parce que iḍelli, amek ad d-yenna nekkini, nḥuss iman-nneɣ belli que nous ont kidnappé, kidnappé-aneɣ, yeɛni, kidnappé-aneɣ les services de sécurité, wwin-aneɣ, yeɛni, ar lkumisarya dinna, deg Uqbu, anda i ǧǧan, si 11:15 armi d 8 n tmeddit, anda i ǧǧan dinna, kul mi sen-neqqar d acu, qu'est-ce que vous nous reprochez, fket-aneɣ-d ayennat, rǧut kan tura ad d-yas le message, tura ad wen-serrḥen chaque une heure, une demi-heure et tout ça, ami ɛeddat tura plus de 8 swayeɛ, si 11:15 armi d 8 n tmeddit, serrḥen-aneɣ, la d-sen-ndemandi nekkni personnellement, fket-aneɣ-d un écrit, fket-aneɣ-d, init-as i le procureur-agi, la DRA Uqbu, ad d-yefk un écrit, ayɣer yeṭṭef si 11:15, si 11:15 ar 8. Ma twaliḍ akk annect-agi, ǧǧiɣ ad kemmleɣ awal-iw a Ferḥat, ma twaliḍ akk annect-agi, Lezzayer, la Nouvelle Algérie, tettmeslay-d ɣef wayen nniḍen. Mi nekkni sur le terrain, nettɛici ayen nniḍen. D ayen ay yeǧǧan nekkni personnellement déposer plainte fell-asen. Parce que wagi d lbaṭel ameqqran i yeḍran di tmurt n Lezzayer, i yeḍran dinna deg Iɣẓer Ameqqran. D ayen ay yeǧǧan encore saisir le président de la République par courrier, parce que il est le garant de la Constitution. Voilà, imagine-toi tura, kra n win ara nesɛu tura nekkni d argaz, ur yezmir ad ilḥu ula deg ubrid. Ur yezmir ad idéplacer ula deg uxxam-is ar lxedma-ines, neɣ i lxedma-ines ar uxxam-is. Ilaq chaque fois ad t-id-awin, c'est-à-dire, pour nous dire, je vous emmerde, nḥeqqer-iken, yerna ccah ihwa-yaɣ. Ma d nekkni, tiserwula ad ttɛeddayen ad ken-ttwalin ar deffir. Akka ara sen-txeddmem tura. Tiserwula. D ayagi i wen-d-iqqimen. Ay Iqbayliyen. Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. C'est grave, hein, ce qui se passe. C'est grave. Anda nniḍen ara ttavansin. Anda nniḍen ara ttavansin. Ulac les sujets imeɛnen. Ifka-d yiwen un exemple. Wagi, ça se passe di la Grèce. As-iniɣ aqcic-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ciṭiṭuḥ kan akka, deg yiwet n l'île di la Grèce. Ayen i d-tjemmeɛ iṣurdiyen d ayen ur tettamneḍ ara s wacu, s le tourisme, u d amkan yettemcabin. Nesɛa-ten akk imekwan-agi, ama di Bgayet, ama di Tubiret, ama di Tizi Wezzu, ama di Bumerdas. Nesɛa-ten akk imekwan-agi. Kan yeɛni. Tisetmatin, azul fell-awen. Aql-i deg yiwen umkan, dans une île, leǧwayeh-nni n la Grèce. L'île tamecṭuḥt, txuṣ, ur tesɛi ara lpitrul, ur tesɛi ara lgaz, ur tesɛi ara la production d'électricité, ur tesɛi ara les superficies timeqqranin ad texdem l'agriculture, tesɛa le tourisme ay atmaten. Aql-i deg yiwen umkan yettcabi mliḥ, mliḥ la Kabylie, ad awen-t-id-zzakneɣ, ad twalim amek yeɛni i s-ddan di lebɣi, i s-fkan yeɛni lqima tameqqrant. Muqel acḥal les touristes i d-yettkun kul ṣṣbeḥ. Hata. Wagi ay atmaten, nesɛa-t lǧiha-nni-nneɣ, d asif, d aman, d ttjur, ur sɛiɣ d acu yellan, yeɛni, lḥaǧa n zzyada. Llan waman, llant ttjur, llan-as iberdan, xedmen-as la sécurité, i wakken-nni lɣaci ad d-alin, ama d imɣaren, ama d llufanat. Tagi isem-is des Papillons, di la région de Rhodes, l'île de Rhodes, en Grèce. Saḥ, ay atmaten. Muqlet amek akk i tt-id-cebbḥen s yisɣaren. Muqlet. Hata. C'est quelque chose de très, très facile. S ufus ad txedmeḍ, la commune weḥd-s tezmer ad texdem annect-agi mebla ma yella la subvention. Voilà, ugad yebɣan ad xedmen tamurt-nsen, ma d kunwi, ruḥet ar deffir lkerkur ntaɛ ccix lǧameɛ. Sriḥit urḍan dinna. Ma tṛuḥem ad txedmem tamurt-nwen. Neɣ d kan iruḥen ad wen-tt-xedmeɣ. Dayen, c'est bon. Ayen umi nezmer nexdem-it. Teɛǧeb-iyi la scène-agi, ay atmaten. Yekkat ugeffur, iruḥ-d ar teḥbibt-is, d taqbaylit. Voilà. C'est un plaisir. Ay d-ili ttafmiḍ ɣef ugeffur. Alors, des fois, les animaux-agi daɣen takit, ilaq ad nesɛanad ciṭuḥ. Bɣiɣ daɣen takit ad wen-sekneɣ daɣen takit amek ara tuɣalem d'ici une année. Amek ara yuɣal Ḥmed Aberkan di la Kabylie, deg tmeṭṭut-is. Ḥmed Aberkan deg tmeṭṭut-is. L'immigré-nni n zik. Atan. Atan akken yuɣal meskin Ḥmed Aberkan en 2030. Atan. Tettuɣaḍ meskin. Lɛar iɣaḍ-iyi. Aḥlil. Voilà, ciṭuḥ-agi kan, ay atmaten, ɛummeɣ, axaṭer ur nebɣi ara ad nessekter fell-awen. Am akken teẓram daɣen takit, Tebboune iruḥ ad déposer les papiers pour nationalité algérienne. Donc, atan normalement c'est bon, qeblen-as-tt-id. Donc, Macron ad yuɣal nationalité algérienne ussan-agi. U Tebboune ad yawi nationalité française. Donc, ad msefhamen. C'est bon. Dayen tefra, yekfa lfilm. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen irkelli.